กับทุกคนทุกท่านได้ทราบได้รู้ ซึ่งบางคนบางท่านมาถึงแล้ว โอ้ พิธีการมีอย่างไรบ้างหนอ บางคนบางท่านไม่ทราบ ก็จะได้แจ้งให้ทราบ ซึ่งรอสักครู่นะคุณโยมนะ รอสักครู่ก็จะได้กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาสวดมนต์ไหว้พระ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์องค์สามเณรนะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้วกราบนิมนต์เลยนะครับ เข้าสู่ประรำพิธีทุกรูปทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะมีความพร้อมที่จะได้ทำกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ และเจริญพุทธมนต์ร่วมกัน ทุกท่านที่มาร่วมงานก็ขอบอกกล่าวทุกท่านที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว ก็ขึ้นมาร่วมกันก่อน ร่วมกันก่อน เพราะค่ำคืนนี้ หลังจากที่พวกเราได้ทำวัตรสวดมนต์ ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจริญพุทธมนต์แล้ว ก็จะได้ฟังอรรถฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูป ที่จะเป็นองค์แสดงขึ้นในค่ำคืนนี้ ซึ่งก็จะประชาสัมพันธ์บอกให้ท่านได้ทราบว่ารูปใดขึ้นบ้าง ซึ่งก็มีรายชื่ออยู่ในอาตมาเนี่ย แต่ว่าอาตมาอุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นภาพยนตร์ดี สารคดีดี ธรรมะที่ดี อาจจะมีกันท้ายๆ นะ ก็แจ้งให้ทุกท่านได้อยู่ร่วมกันก่อนนะ เพราะฉะนั้นมีหลายรูปที่เป็นท่านเป็นองค์แสดงธรรมที่มีธรรมะไพเราะจับใจ ฟังแล้วถึงจิตถึงใจ ซึ่งแต่ละองค์แต่ละรูปท่านก็เป็นลูกศิษย์ขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาพระมหาบัว ซึ่งท่านก็มาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับหลวงพ่อเจ้าอาวาส ซึ่งหลวงพ่อนพดลนันทโนนั้นท่านเป็นองค์ที่ดำริที่จะสร้างเจดีย์แห่งนี้เกิดขึ้น ขอกราบนิมนต์นะครับ ครูบาอาจารย์ครับ ได้เข้าสู่อาสนะ ครูบาอาจารย์ที่ได้เตรียมว่าท่านนั่งตรงไหนก็กราบนิมนต์นะครับ เดี๋ยวช่วยจัดด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นขอรอสักครู่นะคุณโยมนะ ฟังอาตมาพูดไปเรื่อยๆ ก่อน อย่าเพิ่งรำคาญ อย่าเพิ่งรำคาญก่อนนะ เพราะว่าได้แจ้งแต่ละเหตุการณ์ แต่ละลำดับพิธี ซึ่งได้เวลาแล้วอาตมาก็จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทำอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้ในประธานในพิธี คือท่านนายอำเภอเมืองกำแพงเพชร นายองอาจ สังคหะถากร เป็นประธานที่จะจุดธูปเทียน ในการที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้เจริญพุทธมนต์ค่ำคืนนี้ หลังจากนั้นก็จะครับ ขอกราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขึ้นสู่อาสนะครับผม กราบนิมนต์ครับ ทุกรูปครับผม มานานแล้วบอก เหรอ อ้าว อาราธนาพระเถรานุเถระครับผม วันนั้นเวลาไม่รอครับ ญาติโยมด้วย ญาติโยมด้วยได้ยินเสียงนี้แล้ว เอาตามนัด ตามนัดหมาย ตามนัดหมาย ไม่งั้นเวลามันไม่รอใครเลย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร มันก็จะดึกไปเรื่อย ประโยชน์ก็จะได้ก็เสียไปเรื่อย เวลาไม่รอใคร เอาเนี่ย ญาติโยมก็เชิญเลยเด้อ เชิญเลยตามพูด ตามตกลง ตามหมาย พระเถรานุเถระก็นิมนต์อาราธนาเข้าประจำที่ตามชื่อ ตามที่มีนั้นไว้ เท่าไหร่เนี่ย มันจะได้เป็นไปตามที่เรานัดหมายไว้ มันจึงขลัง มันจึงศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ไม่งั้นมันเลื่อนลอยอย่างนี้แหละ มันไม่มีใครควบคุมให้เป็นไปตามหมาย มันเลอะเทอะหมด คนหมู่มาก อ้าว อาราธนาครับ เข้าที่ครับ พระเถรานุเถระนิมนต์ครับผม ขยับเลย มันมีรายชื่อ มันมีรายชื่อ เดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวไล่อีกเนี่ย ไม่ได้หรอก มาแล้วไป เอาไว้ดีกว่า เอา เอาอะไรมาแล้วนะ ลูกหินเอาออกได้ เดี๋ยวนั่นจะเหยียบ ไม่ไหวมั้ง ไม่รู้เลย เอาเข้าที่ครับ พระเถรานุเถระเข้าที่เลย ประจำที่เลย ตามรายชื่อ ตามรายชื่อ นิมนต์ครับผม ดู เถราดูเลย บอกกล่าวเลย เดี๋ยวได้เวลาต้มนอน เดี๋ยวเลย เร็ว เตรียมหนังสือนะ แต่ทำวัตรก่อน ทำวัตรสวดมนต์ไปก่อน ไปเสียเข้าวัด เสร็จแล้วก็จะสวดพระปริตร เพื่อเป็นสิริมงคล สถานที่ที่จะมาเปิดไมค์สายหน่อย อะไรชื่ออะไรน้อง อะไรชื่ออะไรนะ เปิดไมค์ให้หน่อย ลืมชื่ออีกแล้ว นี่ที่ไหน นี่ที่ไหน ชื่ออะไรนะ เห็นไหม นี่มันเนาะ เอา โอกาส อ้าว ญาติโยม ก่อนที่จะเจริญพุทธมนต์ทำวัตรเย็นก่อน ก็เย็นจริงๆ อ่ะ อากาศก็เริ่มเย็นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวจะบอกเราไม่ต้องห่วงนะ อย่าชินน้ำเด้อ เอากราบ ขอโอกาสครับผม ให้อาจารย์จิรวัฒน์นำครับผม ครับ ครับ ขอโอกาส อาจารย์นั่งสบายๆ ครับ ครับ เดี๋ยวลูกหลานทำเองครับ เตรียมพร้อมหรือยัง เตรียมพร้อมแล้ว กราบ ครับ โอเค กราบ กราบ โอกาสครับผม อธิราธิระ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Yamamha kho mayaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gatā, disāphagāyitā yo no bhagavā tathāyassa ca mayaṃ bhagavato navarocema. Imehi sakkārehi taṃ bhagavantaṃ sasadhammaṃ sasāvakasaṅghaṃ abhipūjayāma. Handa dāni mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya abhigāyituṃ pubbabhaṃ anamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kavalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, Buddhadhammānussatinaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi daso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulottamatthanā tadadhārikāri, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammamekaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Dhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuttaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ atītābyavekkhanappāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา ล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความ เจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me iyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด Handa mayaṃ kāyagatā satipavanāpāṭhaṃ bhaṇāma se. Ayaṃ kho me kāyo กายของเรานี้แล uddhaṃ pādatalā เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา adho kesamatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป tacapariyanto มีทั้งหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ Atthi imasmiṃ kāye มีอยู่ในกายนี้ kesā คือผมทั้งหลาย lomā คือขนทั้งหลาย nakhā คือเล็บทั้งหลาย dantā คือฟันทั้งหลาย taco คือหนัง maṃsaṃ คือเนื้อ nahārū คือเอ็นทั้งหลาย aṭṭhī คือกระดูกทั้งหลาย aṭṭhimiñjaṃ เยื่อในกระดูก vakkaṃ ม้าม hadayaṃ หัวใจ yakanaṃ ตับ kilomakaṃ พังผืด pittakaṃ ไต papphāsaṃ ปอด antaṃ ไส้ใหญ่ antaguṇaṃ ไส้น้อย udariyaṃ อาหารใหม่ karīsaṃ อาหารเก่า matthake matthaluṅgaṃ เยื่อในสมองศีรษะ pittaṃ น้ำดี semhaṃ น้ำเสลด pubbo น้ำเหลือง lohitaṃ น้ำเลือด sedo น้ำเหงื่อ medo น้ำมันข้น assu น้ำตา vasā น้ำมันเหลว kheḷo น้ำลาย siṅghāṇikā น้ำมูตร lasikā น้ำไขข้อ muttaṃ น้ำมูตร evamayaṃ อย่างนี้ Uddhaṃ pādatalā เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา Adho kesamatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป Tacapariyanto มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ Pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อย่างนี้แล Handa mayaṃ brahmavihāravāraṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā averā hontu, sabbe sattā abyāpajjhā hontu, sabbe sattā anīghā hontu, sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu, sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu, sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu, sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā, yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Handa mayaṃ uddissanādhigāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mayaṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเทอญ อ้าว กราบพระพร้อมกัน แล้วกราบ กราบ กราบ กราบพระธรรมสงฆ์ วดมนต์ทำวัตรเย็นก็จบลงไป ลำดับต่อไปก็ประธานในพิธี ก็เดินทางมาถึงแล้ว ก็จะได้เจริญพรเชิญ นายองค์อาจ สังคหะผากร นายอำเภอเมืองกำแพงเพชร ซึ่งเป็นประธานในพิธีในวันนี้ จุดธูปเทียนหน้าโต๊ะหมู่บูชา ขอเจริญพรเชิญ มีอะไรนะ แล้วจะถึงมาแล้ว แต่ไหนไม่มา ไม่มา ไม่มา ไม่ยอมมาเลย ท่านลงมา มาแล้วนี่เลยยังขึ้นมา ท่านลงมา มาครับ กำลังขึ้นมา เดี๋ยวไปนั่งไว้มีที่แย่งไล่กันอีก โอ้ยทางนั้นดีแล้ว โอ้โหแล้ว จริง เอา ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งไป ขอเก้าอี้มานั่งก็ได้ปะ เก้าอี้ตัวนี้ เก้าอี้ตัวหนูอะ เอามาตัวหนึ่ง ปูอยู่แล้ว ปูอยู่แล้ว นี่ ตรงนี้ นี่เลย นี่เลย นี่มันร้านเลย เออ นั่นเลย เออ นั่นเลย เออ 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 นั่นเลย แข็งแรงเลย ครับ ในขณะนี้หลวงพ่อนพดล นันทโน หรือพระครูอภิกิจ นันทคุณ ก็มาถึงพระรามพิธีแล้ว รอสักครู่ให้ท่านเรียบร้อย พวกเราก็จะได้ให้ทายกคือนายชะลอ ไข่แก้ว ได้กราบผ้าไหว้พระรับศีล หลังจากนั้นก็อาราธนาพระปริตร จบลงก็ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์จิรวัฒน์ อัตลักษณ์โข ชุมนุมเทวดา แล้วก็แม่ครูบาอาจารย์ก็จะได้เจริญพุทธมนต์เป็นลำดับไปนะครับ ประกาศเรื่องอาจารย์ณรงค์นะ ครับ หลวงปู่ณรงค์ครับ นิมนต์นะครับผม อยู่ไหนวะเนี่ย นิมนต์นะครับ มาแล้วครับ รอสักครู่ครับผม มันมาแล้วนี่ มาแล้วนี่ มาได้แล้ว มาทางนี้เนี่ย นั่งได้ นั่งได้ เออ มาทางนี้ มาทางนี้ครับ หลวงปู่ณรงค์ครับ ปู่มาทางนี้ครับ ไม่มาก็ไม่เป็นไร เราอยู่ที่น้อยก็ได้ สงสาร เอาของพี่เลย ปู่ณรงค์ อาจาโร มานี่นิมนต์ครับผม โอ้ ไม่เป็นไรหรอกครับ เสียสละ ไม่ใช่ กลับมาหลายวันแล้วนะ กลับมาหลายวันแล้ว เรียบร้อย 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 กระผมก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อุบาสกอุบาสิกา และผู้ใจบุญใจกุศล ณ ที่นี้ทุกๆ ท่านนะครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วก็ขอให้เชิญท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย กราบพระธรรมทานสีนะครับ เดี๋ยว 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 เงียบ เงียบเด้อ วันหน้าเขาจะพาทำแล้ว เงียบ ไม่คุยกันแล้ว เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญท่านกราบ กราบ กราบ บูชาพระรัตนตรัยนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjema. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Iminā sakkārena dhammaṃ pūjema. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjema. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ ทุกท่านครับ ตั้งใจสมาทานศีลห้าพร้อมๆ กันเลยนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจสมาทานศีล โดยว่าไปตามบทบาลีไปโดยลำดับ แล้วตั้งเจตนาว่าเราจะงดเว้นไปตามองค์ศีลนั้นๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. โอกาสครับผม Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Buddhadassanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Saṅghapayirupāsanakālo Ayaṃ bhadantā. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ saraṇagamanapāṭhaṃ bhaṇāma se. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, Dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato, paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ. Nāmena visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbājitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, Seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ, kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uda udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodha gāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodha gāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodha gāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, Idaṃ me dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi saccaṃ viriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccaṃ viriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง ช่วยเปิดไมค์ตัวนี้ด้วยครับ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระนะครับ ในขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้เจริญพุทธมนต์จบลง ลำดับต่อนนี้ไปก็จะได้อ่านรายนามเจ้าภาพที่จะถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม ซึ่งมีตัวแทนทั้งหมด 19 ท่านด้วยกันนะ ก็ถ้าได้เรียกชื่อแล้วก็ขอให้เตรียมตัวออกมาด้านหน้าที่จะได้ถวายนะ ซึ่งอาตมาก็จะได้อ่านนะ ให้เตรียมตัวออกมาเลยนะ แล้วพระเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ในขณะนี้กราบนิมนต์ได้นำเครื่องไทยธรรมเข้ามาสู่ประรำพิธีด้วยนะครับ ครับ ท่านแรกนะครับ ท่านนายอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะ เป็นท่านแรกที่จะถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านที่สอง คุณนิด สุธิดา สิริไพบูลย์ ท่านที่สาม อบต. น้ำวุ้นยังธรรม ท่านที่สี่ อบต. สงครามบุญธรรม ท่านที่ห้า ผู้ใหญ่สายนนท์บุญธรรม ท่านที่หก คุณสายรุ้งแก้วการ ท่านที่เจ็ด คุณจิราพรสัมมานุช ท่านที่แปด คุณอีทสมหมายพงษ์พาลี ท่านที่เก้า คุณพิกุลแก้วอินทโชติ ท่านที่ 10 คุณวิไลลักษณ์โพชัย ท่านที่ 11 คุณสุดารัตน์สิริพงษ์ ท่านที่ 12 คุณเจริญสีเขียว ท่านที่ 13 คุณรุจิราสีเขียว ท่านที่ 14 คุณปัญญาเล็กตรีสุภาชีพ ท่านที่ห้า คุณจักรเพชรโชติกุล ท่านที่หก คุณแม่กันนิพาสุดไทย ท่านที่ 17 คุณสุชาติกังขาว ท่านที่ 18 คุณรสสุคน จารุวงศ์ไพบูลย์ ท่านที่ 19 คุณมะลิอิติบุตรา ซึ่งรายนามที่อาตมาได้อ่านนี้ก็ขอให้เชิญเข้ามาต่อหน้าพระคุณเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ มีแถวหน้าแล้วก็แถวโน้นอีกสี่ท่านนะ เข้ามารอเลยนะ เข้ามารอนั่งต่อหน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกรูป พระวัดดอยช่วยกันยกไทยทานด้วย พระวัดดอยรับงานไปช่วยกันด้วย เอาเข้าตามพื้นที่เลย ใครได้ยินชื่อที่ประกาศแล้ว ให้เข้า พระวัดดอยรับงานไปช่วยกันด้วย เอาเข้าเต็มที่เลย ได้ยินเสียงแล้ว ได้เสียงเรียกแล้วเชิญเลย เข้าพยายามสิ ตรงนี้เลย ดูไปด้านหน้านู่นละ ไม่ต้องอาย มาเลย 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 มาไปนู่นเลย ไปเลย ไปเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ เอาไปนู่นเลย ไปเลย ไปเลย กันเอง กันเอง เออ กระจายไปดิ เนี่ยมันครบเนี่ย มันว่างอยู่เนี่ย เป็น 19 มันต้องเป็นพรุ่งนี้ก็ไม่พอ เอาท่านชู ท่านชูมา เอาไม่ถูกนี่ ตรงๆ องค์นะ เออ เอาตรงๆ เพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ พระเราช่วยจัดให้ตรงๆ แล้วญาติโยมที่ได้อ่านรายนามไปนะ คงได้ยินกันทั่วแล้ว สำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้ามาก็ขอให้ถือว่าเป็นตัวแทนพวกเราทุกคน ระวัง ระวัง ระวังพระนั่นนะ ระวังโยมมันนะ ระวังเลย ชุดสอง ชุดสาม ไล่กันไปเลย การที่เขาเดินไม่ขึ้นนิดนึงเลย ไม่เดินสะดวก ครับ ก็รอสักครู่นะคุณโยมนะ รอให้เจ้าหน้าที่ของเราได้จัด ครับ พร้อมแล้วขอให้ทุกท่านได้จับของถวาย ได้ถวายพระคุณเจ้า ขอเจริญพรเชิญ เอาท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับเอาไว้ด้วยกัน ที่แรก ทุกท่านพนมมือแล้วก็สาธุพร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ การถวายจตุปัจจัยไทยธรรมก็จบลง สำหรับพระคุณเจ้าที่ไม่ได้ถวายนะครับ รอให้กัณฑ์เทศน์กัณฑ์แรกจบแล้วค่อยไปแรกที่ศาลาด้านล่างนี่นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านได้กลับนั่งประจำที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะได้อนุโมทนาคาถานะครับ รับพร อ้าว พากันตั้งใจรับพรนะ พากันตั้งใจรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. อ้าว ญาติโยม สาธุสามครั้ง สาธุ สาธุ ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้อนุโมทนาจบลงนะครับ ลำดับต่อไปพวกเราก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนาสามกัณฑ์รวดเลยนะคุณโยมนะ เพราะฉะนั้นกัณฑ์แรกก็กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สุธรรม สุธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าหนองไผ่ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เป็นองค์แสดงธรรมนะครับ